Kelok Ampek Pulua Ampek adalah suatu jalanan baklok-kelok nan tadapek di Kabupaten Agam, Sumatera Barat. Kelok 44 dimulai di Sabala Atehnyo dari Bukit Tinggi. Nan kudian sepanjang 10 km baklok-kelok melalui tanah babukik-bukik nan samakin menurun menuju ke alambah Danau Maninjau di Sabalah bawahnya. Kelok 44 ko iyo bana bajumlah Ampek Puluah Ampek keloknyo. Satyo kelokan patah bana keloknyo, jo masiang-masiang banomornan baurutan. Sepanjang jalan dari Bukit Tinggi menuju Danau Maninjau, urang-urang palancuang bahaso Indonesia turis ke amancalia pemandangan nan rancak bana barupo sawah-sawah nan babantua terasering, pincuran-pincuran aya dari sungai nan batingkek-tingkek, sarato hijaunya deretan bukit barisan. Kelok 44 marupoan pairik paratian ikon dalam patandiangan Kartangin Tanah Motur de Singkarak. Kasawan Kelok 44 juga salah satu bagian dari kekayaan kawasan Geopark Ngarai Sianok Maninjau. Jalur itu menghubungkan kota Bukit Tinggi menuju Danau Maninjau dan Lubuk Basung ibu kota Kabupaten Agam.